Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas na pauluan. Gagad, ken anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasukatan may ti sarming titawa me. Mano ka di amin tinagastos yo, ken panangtagdan yo itinagtarimaan. Mabalin ka di ada kamin timang bayad. Saan min nga ipabayad kada kayo tinagastos me? Kayat yo asawan, idarom yo latta ti anak me. Awan ti gandat mi amang idarom ken ni Winnie. Pinakawan mi. Barang maikati sakit tinakam na kada kami. Anya, no kasta, saan yun nga idarom ti anak me? Pinakawan yun. Budno, tinangag mo. Bagbagam ti anak mo. Alipaten na kumantigura na. Tasaan mi matakagura ti anak mo. Kumusta tinaparam? Mayat ka rin, resulta na. Marunawak itibain. Nga uray, perme, aragsak anariknak. Anya day ta? Kunam amarunaw kay tibain. Ngam naragsak tirik na. Kasano day ta? Marunawak itibain. Tanasaya at tipan nakisangod akon rad kanyak. Maragsak anak met, ta pinakawanda ti anak ta. Saan da kanon nga idarom? Ay, nagsaya atan ta di day darum ti anak ta. Nasingput met gayam ni Conrad. Wen nga rood. Iso anakarik naak itibain. Pinadanon na kayo kadi iti balayda, nanang. Wen anak, nasaya at da. Oray nakabasol ka kadakwada. Didak ka din idarom, nang. Saan kano? Kunada nga ikatem kano tiguram. Tadida ka kano umat kagura. Kasta timbagada. Nakasauyo ka dimat ni Ami. Awan ni Ami, taada ije pagadalan. Dandani kanon agturpos. Agturpos. Agturpos da gaya man. Saan mo kumaakagura ni Ami, anak ko? Pinakawan na ka, itinaaramid mo. Anya ginadamak ko? Napakawan nyo ni Winnie? Saan nyo nga idarom? Wen Roy, kung nadatatang ataktak ka no lang ti agdarom. Sa maysa, basit ka no mat agatad ti nadadaal. Saan samat na narumrumor ni Winnie? Diyak pa'y nakita, ngam kunada, nga ada ka no mat piglat itirupa na. Kapoy ti madi apanggap, iso tinaysagmak, iso tinabalsan. Tay kunada nga roden, awan ti dakas nga aramid, adi agbunga matlaang iti dakas. Saan pa yakaraman into naggraduar tayo? Tani, nagsardeng man. Anya ti kunam, ingka gumatang iti materyales, tapadakkelan tayo to'y balay. Wen, bakit? May mayat matlaang, no padakkalan tayo to'y balay. Tada pakakitaan iti nagbannugan. Inggiddan mo iti panagraduar ni Ami. Saan na bale? At damat urnong ta. Umanay met ti maaramat. Ala ingka nga rodan, tapno makasangpot ka adagos. Alang arod bakit? Inakon. Ada ka din nakasarita mo na karpintero. Adan bakit? Nagtulagan may nga umaydan to inton Sabado. Ado ti materialis ije batog ti balay da Conrad. Materialis ka day apang balay? Padakkilan dati balay da. Ay, kaawatan apadakkelan da ti balay da. Ay, umasinsoda na talaga. Ay, imbag man. Payakas lang nagrigat ti makaurnaw. Di ta pa'y mapabaliwan ti daanan na balay ta. Agmalmalas ta na talaga. Kasano kat awan metten mayat amatangdanan, tapno lumawa ti maarado a mamulaan. Nugayam suitikan ti pada tao,
Maawanan ti panagtalagdakan ka. Manipod met idi. Kasla nagrigat asumrek ti grasya kada tayo. Daytamot tinadlaw ko bakit at ang agpayso dagata. Ngam awan mo't makita ang nagprogreswan ta. Pinayaban kayo, tada maangay a despedida party mi. Mabalin ka di at tumulong kayo nga agisagana kadagiti makan. Ay, katuan maestra. Sinadaan kami at tumulong, basta da kayo. Ken amangan no mabayagan kami, ijibalasiw taaw. Iso ada kayo kumante agbalin a caretaker, dito'y mapanawan mi. Ariglado, maestra. Saan mi abay-bayan, ti mapanawan yo? Ay, agyaman tada kayo atalkek amabati dito'y. Itultuloy yu ti babuyan nyo. Agpawitak to ti allowance yu abinulan. Wen, maestra. Talaga saan mi nga ibatahan? Taisumot tinakatulong kada kami. Graduation di ta pagadalan. Di ka kadi mapanagbuya, anak ko. Sanan na. Andan tumanan apalak ijay. Ay, numaminsan, idyan tayo ti ugali nga apal. Iso ti pakaisagmakan tayo numaminsan. Pagkunaan nyo apakay sagmakan ti apal. Di mo ka di maamiris. Aga po iti apal ken imon. Nakaaramid ka iti nakaisagmakam, anak ko. Kita man ti kasasaad mo ita. Kasta nga ta, nanang. Apay ajak nagpanuunot nga imuna. Sakbay nga inobor ko ti balay da ami. Ita, kastuya kon. No saan ang nagsakit tinakam mo gapo iti apal. Mabalin adi mo na aramid ti kas iti dayjay. Idi pa'y kumaanang ko kada kayo dayta, nanang. Lading itak unay, anak ko. Adamot nagkurangan mi kanitatang mo. Saan mi ko mga imula di tapanunot mo, timadi akababalihin. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaang. Agyaman ako, unay, nanang. Kablaawan ka, ta nakaturpos ka nga adda award mo. Ay na, maragsakan kami launay kaninahanang mo. Agyaman na. Ta sa anak ang nakapagturpos, no saan aga po itigagat kan anos yun, nanang, tatang. Nagagat kamot ang nagadal, iso ang nakaturpos ka. Nagagat kayo ngamin. Imala ka na kayo. Paglawan kayo sa panagturpos mo, classmate Ami. Kastakmat kan ka, classmate Roy. Kablaawan ka man. Naliday ka kadi, ta nakaturpos dagiti kaadalam. Idinto ta saan ka nagturpos. Apay nga taas saan nga agpapada tigasat, nana. Mamati ak iti kunada. At tao kano ti mga ramid iti gasat na. Kasano ko maati tao ti mga ramid itigasat na. Ti kano kang runaan aramen tapno magunod ti nasaya at agasat. Kat kinagagat kan kinaanos. Kinagagat kan kinaanos. Wen anak ko. Ngamin, no sadut ti may sa atao. Saan nga agprogreso? Kita manda Conrad. Awan sa nikwada. Ngem nagprogreso da. Itati ipapanyo ijay syudad, anak. Tani, dandani mangrug iti klase o iti kolehyo. Wen nang, itakanumot ti ipapan ni Roy iti syudad. Agkalugan kamintun iti bas nga agpasyudad. Nasaya at mat, tapno ada kadwam nga agpasyudad. Ngam sabali nga universidad ti pagadalan na, nanang. Ay, kasta ka di. Ay, kunak mo agpada nga universidad ti pag-iskwilaan niyo. Sabali kanumat ngamin tinangiyenrolan ni nanang nakankwana. Ala, igaudyo nga ro ti agadal, tapno agbaligi kayo. Apay akas lamadi ti jar mo asimbang pet. Nakitak lang amin ang nagkalugan daroy kan ami iti bus. Nangag ko ang mapandakan o ijay syudad.
Ijay siguro ti pag-iskwilaan da. Dandaniman nga minan ti klase. Amangan no saan ang makaturpos dagi dyan nga agpadpada. Pag kunaamet asaan da ang makaturpos. Nangruna ni Ami, nasaririt day jay. At dapay nga rod award na ang naggraduar. Amangan no sa bali ti aramidan da ijay. Idi foundation kat madlaw nga da relasyon da. Makita no makaturpos dawin no saan. Anak, saan kuma nga isuda tikit kita? Agenrol kakit dimanen, tapno makaturpos kamat. Mamati kayo kadi ang makaturpos da ami ken Roy iti kolehiyo. Apay aday tapay tinasaludsod mo. Kasano, kat nakitak ang nagkuyog damanan ang nagpasyudad. Ang mga no da sabali nga obraan da ijay syudad. No ka di makikuyog kay tilalaki, anda ka di mading aramidon niyo. Tatang, No maminsan, madi ti agata pandagos anak. Pasamak ti mangiparangarang no anda aramid na amadi wenno awan. kitaan tayo man nga ron no makaturpos da. Jaikit di pa nagturpos mo tinto na rem. Inka-general, nag-eskwela ka man. Amang ano jak manan makabayad no da babayadan. Ikagumaan min ti aggaget tapno mabayadam dagiti babayadan. Marigatanak iti dahito a subject. Padasak man nga awagan ni Ami tapno nagpatulong ak. Hello, Ami. Free time mo ka di? Ada ko masapol kukin ka. Vacant ko ita. Anya ka diti masapul mo. Ada saan ko ang maawatan iti subject ko. Masigurado nga amom da ito eh. Sa dino ti pagkitaan ka, doon na nga oras ti vacant ko. Umayag di ta parke, iti asidag ti pagadalan nyo. Darasam nga rod. Agurayak iti imbagam aparke. O sige, urayan nak na urayan dita. Oh, ayan na dita ti saan mo ang maawatan. Diyak maawatan ti solusyon na dita problem. Tulungan nak man. Si kakit dimat. Nalaklakapay day tangamangan. Tinak matrabahakan Isuro nak kidin tanay, malpas ton ti vacant mo. Sumrek kan tumanan iti sumaro na aklasem. Math manan dayta. Saan ka ngamin amat maturog no madamang agsasao ti teacher mo? Sa anak patamat maturog no madama ti math. Ngam talaga adyak maawatan. Sige nga Rod, saan ka ngagdanag? Suruan ka, tapno saan ka nga agparikot? Agyaman ako na ya. Madanagan na kamin. Amang ano saan ko ang may pasada ita subject. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat? Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan ka kadi amarigatan? Saan, Mat, Nanang? Medyo maikawa aklaeng. Taadayo ak ngamin kada kayo. Talaga akas ta, anak. Aganos ka. Taisagsaga na ang tinasaya at amasakbayam. No adda panaganos mo, addamot magunod mo. Wanang, kumusta kayo, Mat, kani Tatang? Nasaya at kami latta ditoy, anak. Napanidyayan ti baboy. Amumutan, agpadigos manan kadagiti baboy. Kasta ka di? Sige nga Rod, Nanang. Tas sumuragak manan iti klasek. Bye! Maikagumaam ka diti agturpos, tapno agkolehiyo kan tumat. Apay asan nga papada ti laing mo no sirib ti tao, Nanang. Apay aday ta ti pagparikotam. Uray igaad ko ti kunak. Nababalat tamat ti maalak iti test me. Iti trabaho man wenno panagadal. Kasapulan ti kinagagat kan kinaanos. Marigatan aklat ta, Nanang. Sigurado ang narigrigat manan iti kolehiyo. Kayat mo asawan. Saan kan nga agkolehiyo? Saan ko nga amo, Nanang? Amangan no marigatan na. Dayta nga mintimadikan ka. Di mo pa'y lanapadas ngam ag-surrender ka adagos. Urayik ka di pa'y amakusbuak, sakbay nga agsurinderak, Nanang. Itaak man dagiti grades mo, Roy.
kunam amarigatan ka. Ngam inggaid mo mo tinagadan. Gaputa kanayon nga bagam, akasapulan ti gaget kan anos. O, mamati ka din, iti day ta nga imbagakan ka. Ngam sigurado day ta, tanay pa sa amin na gradom. Kat kablaawan ka, Mr. Roy. Kablaawan da ka anak, saan asayang dagiti gaget ken anos tayo. Kablaawan da ka, anak. Nakalpas ka matlaangan. Awan sa nikwa tayo, ngam na ikarigatan tayo. Aginggat nagawat mo ti arapaap mo. Agyaman ak unay kada kayo, nanang, tatang. Agrambak tayo. Tagagat kan anos laang ti puunan tayo. Pudlo tayong baga ni nagaget kan naanos nga ami. Intayo nagrambak. Ha? Agyaman kami unay apaw. Gapu iti gaget ken anos. Nagbaligi kami. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas na pauluan. Gaget ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit, insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.